Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA tonzim zibá asé, íbaré razakar hoiyóre nam diyóre Bangladecór militerir armir pecor nam lagaiyóre ARSAr nam hóraf goríbolla bóliyóre kucíc gorédde éndilla kessú hóbor hár uggúa Ruáingga koumottú fúnon sa, yián zoruri zanon sa. Yar baade Mog bagi ókkole Ruáinggar maiyafuaindór uddúa militerit goríbolla bóli, Mog bagit goríbolla bóliyóre Ruáingga koumoré beci beci foitaledde, fitaledde, iínor baaboti onoráre kessú hóbor zanaiyum añí báinol. Te aijja tarík óilde 28 tarík Epril 2025, aijja din óilde cómbar. Te foóila cúruttu zibá niki ARSAr baabute, ARSAre razakar hoiyóre endilla hítabi nam diyóre ziyán niki ekkán hóbor neelaiyé de asé, yiánoré cúru goríbar age zibá niki razakar hoiyóre uggúa word estemal goijjé de asé, ibáre onoráttu buzá foribó, yar baade oinnagínoré añí hoi faijjum de onoráttu buzíte asan ófan. Mesalor toror uore, for example, aziyattú hoyek mac age Bangladecór mazé Hasina bire hamottú félai dibolla bóliyóre Bangladecór beca beci student ókkole horotal, miçatal, dhoilla boilla tita tal ókkol dil de onorá deikkó, zinor mazé beca beci ítara mehénnot ókkol goijjé Bangladecór student ókkole, Allaye tarare kamiyab ó goijjé. Buijjó niya? Te student ókkol íinoré Bangladecór Hasina bir governmentor kessú manúic ókkole razakar en hoiyé. Buijjó niya? Yáni goddar, international decdrohi en hoiyóre. Buijjó niya? Yáto aró ahásan zubanor mazé hoitó saá de hottó hoilé razakar, yát, buijjó né, duniyar mazé dui kisimor manúic asé, uggúa óilde wafadar, ar uggúa óilde razakar. Buijjó né, wafadar hoó de haré hoi faro onorá, zibá niki razakar hoó de íba, eddíkkattú hoitó saá de hoilé goddar dhoilla, goddar. Buijjó né? Toi razakar hoó de word ibár mazé guñça film ókkol, documentary ókkol, bout kessú banaiyé de asé. Yar age zibá niki Bangladecór adde Pakistanor dormiyanor mazé, ze thaimor mazé Bangladec azad no accíl, Bangladecór kobza, sorry, Pakistanor kobzar mazé accíl. E thaimor mazé Bangladecór adde Pakistanoré síra no óibolla bóliyóre kessú maincé mazé mazé kucíc goijjíl. Buijjó niya, hodún manúic ókkole mazé mazé tákiyóre Bangladec Pakistanottú síra no ók en hoiyóre hodún kucíc goijjíl de Bangladecót manúic accíl. Íinoré yó ítara ki hoil, razakar hoiyóre nam dil de asé. Onorá toi razakar hoó de íbar murad hoitó saidde hoilé onorá aró bout kessú lat faiba de asé. Ó maincóre yó razakar hoi fare, ze manúic niki nizor ducmon ókkolor muúntu shelenter ói zagói. Buijjó niya? Yar baade ze ducmon ókkolore nizor hún, koumor jan mal bisi félai de asé, thiañ foicá, kessú thiañ foicá lla bóli. Zendilla niki Ruáingga koumor hísabe, koumor bútore dekíba kessú Mog Bormar wafadar, Yahud Nasara ókkolor wafadar thiañ foicá loi bisa giyé de. Buijjó né? Éilla manúic ókkolore ki hoó za? Razakar hoó za. Buijjó né? Te razakar hoó de yiánor murad hoitó sailé beci lamba cura, aró beci asé. Buijjó né? Razakar hoó de ibá honó uggúa Ingrazi cóbdo no, abar yiáno buzá foribó onoráttu. Razakar hoó de ibá mani uggúa Arbi cóbdo, Arbi mani word, yáto Banglat hoi fariba. Te íbaré estemal goríyóre hoiyé de. Te ehón osol hotár mazé añí onoráre aiyí. Toi zibá niki Bangladec militerir pec hoiyóre uggúa nokoli nam diyé. Te pec íbar mazé sáf goríyóre ítara clear goijjé de asé uá. Buijjó niya, onorár muúntu añí yiánoré yó ekká goríyóre onoráttu buzíte asan ófan, añí yiánoré yó mani dahái di de asé uottú, onorá yiánoré yó sai fariba. Buijjó né, zetará fori zano de asé, ítara fori buzó, ar zetará no zano de asé, ítararé añí asan zubanor mazé buzíte asan ófan goríyóre buzái. Pec íbar mazé sáf sáf goríyóre zahér goijjé de keén hoó de hoilé, zibá niki pec asé de asé, íba zetará goijjé de asé, ítara nizor pec. Buijjó né, ar ítara nize baze sola de. Buijjó né, ar pec íba loiyóre Bangladecór hókumot loiyóre, yáto Bangladecór militeri loi honó baza nái. Buijjó né, asan zubanor mazé onoráre añí hoiyé de buzíte asan ófan. Pec íba loiyóre Bangladecór hókumot loiyóre militeri loi honó baza nái, íba ítara nize baze sola de ar ítara nizor. Mesalor toror hoitó sailé añára Ruáingga koumor bútore ARSA. Buijjó né, ARSA torfóttu uggúa official Twitter or mazé account asé. Íba baade yó ARSAr namor mazé aró sairgúa, fañssúa, sóuwa, háñttuwa, añctúa, doccúa ki asé? Facebook, Twitter or mazé account ókkol asé, ín oinno maincé sola de, honó ARSAr no. Yá yó íba Bangladecítta, yáto honó decór honó kiyé sola, te Bangladecór militaryr nam diyóre, militaryr foto moto tuliyóre, éilla goríyóre goré dé. Toi ehón e goddar ibáye ki leikké dé, buijjó né? Baçí gorí lekíle yó théng ollá matát uçé hoó de endilla gorí gorí leikké ba, buijjó né? Aññí honó guñça translate nogorír, entú hokkán hotá aññí onoráre sirif buzái dibolla saiddi, buijjó né? Toi ítara hoódde, hoóde ARSA hoóde íba kessú no, sirif hoóde uggúa razakar Bormar junta military ókkolólla buli hoóre, yáni Bormar military ókkolór wafadar buzá foribó de yíantu. Buijjó né? ARSA zibá asé íba bóle Bormar military hókumotor razakar, yáni wafadar buzáibo de yíantu. Buijjó né? Kiyólla yíantu wafadar buzá foredde hoilé, ítara help goijjé, modot goijjé military junta ókkolóre. Mani ARSA ye mani help goijjé, modot goijjé hoódde. Kiyólla goijjé de? Rohingya koumor ziyán ekkán hálat foida óiye de asé, crisis óiye de asé, yíanoré foida goríbolla buli hoóre. Buijjó né? Ar yíanor zoriya, mani Rohingya koumor hálot ziyán óiye de asé, yíanor zoriya Bangladecóre ki foóñsaiye, nuksan foóñsaiye, en hoiyóre ítara hoóddiya. Buijjó né? Ítara aró ki hoiyé, ARSA zibá asé íba Bangladecólla, Rohingyalla, yar baade ziín niki Rakhain ókkol asé, mani Arkanor mazé táke de Mokdum Dhoilla Borilla ziín moóic ókkol asé eriya, buijjó né? Ítaralla buli hoóre ki hótara. Yáni ítarar safety security ziyán niki ítara salamoti zibá asé, íballa buli hoóre ítara hótara en hoiyóre ítara buzádde, buijjó né? Yar baade ARSAr tinnúa commander ókkole endilla ekzonor uore ekzone endilla elan diyóre ekkán fotó banaiyé de, ítara mani yar age maijjé de onora dekká falla. E video yíanoré ítara post yíanor tolottú lekí dóijje, tulí dóijje. Tulí dóriyóre yíanoré ínca goríyoré yó kessú hotá hoiyé de asé uá. Buijjó niya? Toi yáni éçe ziyán niki ekkán fotó, ARSAr fotó tulí dóijje de asé, yían bóle saf saf goríyoré zahér gorédde kiyán hoódde hoilé, ítararé hondilla hon kisímor mani bebekuf ola, endilla bedom ola, endilla ítararé torbiyot ókkol, yáni training ókkol dedde yían saf goríyoré zahér gorá zar ítarar fotó yían loi en hoiyóre hoór ítara. Buijjó niya? Yar baade aró dhoilla borilla mani loikké de asé, onora fori zano de ítara fori faribá, buijjó né? Fori buzí faribá. Te ehón hotá edde ítarar fotó ziyán naki asé de asé, yían training dedde fotó naki bolod goru. Buijjó né? Ze lekódde asé toro homodde, yían ítara training dedde fotó naki, ítara uggúa endilla style goríyoré yían fotó maijjé de endilla goríyoré yían. Buijjó né? Yían ítarar video tó maincé screenshot mari loi de no tó. Buijjó né? Video goijjé de entú zodi ítara training der dhoilla borilla, entú screenshot mari loiyóre zodi fotó yían daháito buli buzá zaito de ki ítara training dedde, endilla bedom ókkole goré de endilla goríyoré, training dedde endilla goríyoré, entú screenshot mari loi yían hoti. Buijjó né? Yar baade endilla Rohingya koumoré wapes, mani Arkanor mazé loi zaibólla buliyóre loi zai no faribó de ítarar zoriya, ín tin dhoilla borilla, ín lekké de asé ítara. Ó, last ot aró kessú hotá hoiyé, ó, yían de onorar hoito kiyal nái. Ítara ziín niki hátiyar ókkol dhoilla borilla estemal goródde asé, ARSA ye ziín estemal goródde asé eriya, buijjó né? Ín bóle endilla Cinar ziín niki second hand mal ókkol, yáni Bormar military ye ítararé diyé de. Buijjó niya? Bormar junta military ókkole ARSA re endilla Cinar second hand hátiyar ókkol dhoilla borilla ókkol ín ítararé diyé de bóle aró hoódde. Taháir ítarattú de honó, iín hodún omanúic ze maincé nizor fáidalla bóliyoré fet biyaraimma ókkol ítara túra múra kessú mogóttu ítattú ítattú loi baade endilla iín goré duwa. Buzí faijjó né? Toi iínottú honó eddúr pawar nái de, eddúr bol nái de, zeilla niki Bormar Moge yáto Mogor midiya ókkole Rohingya koumoré Musolman hoibó, Islam hoibó, buijjó niya? Yáto Arkanot tákoiya manúic óibo, bekkún hoibó, lekin Rohingya hoiyóre estemal goríbolla bóliyoré ki nái? Pawar, bol, himmot yían nái. Endilla ó zodi kessú fet biyaraimma midiya ókkol asé, ítarattú endilla zibá niki Rohingya koumor hókolla bóli, azadilla bóliyoré nizor jan mal di mehénnot gorédde asé, ítararé Rohingyar freedom fighter, Rohingya koumor hókolla ham goróiya hoiyóre. Te háir tuáñra razakar hoi nam dileyó Rohingya koume hoi fare, Rohingya koumoré Mog Bormaye zulum goijjé de, íinottú basaibólla bóli, Rohingyar hókolla bóliyoré ítara nizor jan mal diyoré endilla óiyoré Rohingya koumolla ítara mehénnot gorédde, ítara honó hóraf party no. Buijjó né? Ar ítara honókiyóre nuksan no foóñsa. Buijjó né? Bormar ze honó awam pablik óite Rohingya koumor óite honókiyóre no foóñsa. Ítarar babote kessú ziín niki bodnam ókkol asé de asé, íin sirif ítararé hóraf banaibólla bóliyoré kessú endilla drama ókkol goijjé. Te ziín becók Rohingya koume yó hoi fare, Allaye yó hoi fare de hotá. Háir yar baade bái enol, razakar hontará de. Buijjó né? Thiañ diyoré hontará bisa giyé de, hontará bisa giyé de Rohingya koume hoi fare, fura duniyai hoi fare. Buijjó né? Bormar áte hontará bisa giyé de, Indiyar átor mazé hontará bisa giyé de. Yar baade Bormar ziín niki Mog bagi ókkol, Buddhist ókkolor átor mazé hontará bisa giyé de. Buijjó né, hon tará razakar de, bekkúne hoi fare, dóri dóri añárattú hoó no forer. Allaye just sirif dua gorim de Allah tuáñrare hedayot douk. Lekin añára Bangladecor hókumotolla bóliyoré, pablikolla bóliyoré beca beci cúkuriya gorí de bútore. Mumkin cúkuriya gorát tákim hámica abadul abad. Buijjó né, kessú kessú ziín niki fet biyaraimmi ókkol, goddar ókkol asé de asé, ítarar hotá húniyoré honó añárattú tension gorá no forer. Toi hotá video ibá e hotálla banai giyé de, ére ziín niki endilla hodún ID ókkolor mazé leké de asé, ín Bangladecor hókumotor torfóttu officially, Bangladecor militarittú officially leké de en no, kessú fet biyaraimmi ókkole leké de. Kessú Arkanor añárar Busidongor hóbor asé, Mog bagi ókkole bola zai añárar maa boinaindor endilla Mog bagit gólaibolla bóliyoré beca beci fita ledde. Te ín hoitó sailé lamba ói zaibogói, incállah añí areggúa video mazé onoráre hoiyum. Eddur message gorí dir. Assalamu alaikum.